Bali husi Sejawa Bali selebra Valentine Day ho atividade halo doasaun raan. Atividade doasaun raan ne'e realiza iha sábadu loron 14, fulan Fevereiru tinan 2026, iha Hospital Nasionál Guido Valadares Bidau, Dili. Koordenadór Grupu Alumni Sejawa Bali, Joe Brites dos Santos hateten, iha loron espesiál ne'e sira deside fahe domin liuhusi atividade doasaun raan ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi tulun pasiente sira ne'ebé presiza. Ohin, iha loron Valentine, 14 de fevereiro. Entaun, ami aproveita komemora loron ida-ne'e ho fahe ami-nia domin, liuhusi fahe raan ba, halo doasaun raan, fahe raan ba ema ne'ebé presiza. Ya, tuir ha'u lembra, ami halo ne'e ba dala tolu ona. Tinan rua kotuk ami halo igreja Becora, tinan kotuk ami halo fatin ne'ebé hanesan. Objetivu prinsipál mak ida-ne'e. Objetivu prinsipál para ita-nia raan ne'e bele ajuda pasiente ne'ebé presiza. Tanba ita haree notísia labarik barak moras dengue, pasiente barak presiza raan. Entaun, ami hanesan motiva ami para hanesan mai fó netik ami-nia raan para aumenta stok para bele ajuda pasiente sira. Objetivu seluk maka ne'e mós di'ak ba ita-nia saúde rasik, hanesan mutual benefit, di'ak ba ita-nia saúde rasik para hanesan ajuda sirkulasaun ba ida-idak nia raan. Enkuantu Xefe Departamentu Banco de Sangue Hospital Nasionál, Alexandrino Mendonça hato'o agradese ba inisiativa di'ak husi eis-estudante Sejawa Bali, hodi kontribui sira-nia raan, tulun pasiente sira ne'ebé presiza. Agradese tebes ba eis-estudante Sejawa Bali ne'ebé ke mai oferese doasaun raan voluntáriu. Ao mesmo tempo, iha loron Valentine, ida-ne'e hanesan atividade umanidade ida, hato'o sira-nia domin ba pasiente sira ne'ebé ke agora baixa AMV, balu ne'ebé ke presiza raan, entaun ita ajuda husi eis-alumni, estudante Sejawa Bali. Ida-ne'e sira halo ba dala tolu ona, tanba kada tinan-tinan sira sempre halibur malu, hodi halo atividade doasaun raan voluntáriu. Stok ne'ebé ke agora rejistu ne'e 150. 150 kompostu husi tipu raan A, 40. Tipu raan B, 48. Tipu raan AB, 15. Tipu raan O, 48. Portantu, Grupu Alumni Sejawa Bali hamutuk 26 halo ona doasaun raan dala tolu, antes ne'e, iha tinan hirak liubá, halo ona doasaun raan iha Igreja Becora, no Hospital Nasionál rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.